Tei khajani takhuk tei bukhuk tei song. Tei ang tini kisa video khlaiha. Ani kha khamjak, khamya, khamwi. Tei tani hwnlai chini Tripura ADC oncholo twini bai belai khe somosya. Tei ani belai khe kha khamo, tei chini Tiprasa rok belai khlai twi lwngnai, belai khlai abo belai problem chai tongo. Bini bagwi belai khe ha kwcharni yangni borok phai, yangni borok phaio. Tei yang Ratanpur bazar tei yani borok phaio. Tei belai khe i twi khorsano belai khe ma nwnglaio. Tei iro borok i somoi dino hwnlai, i time hwnlai borok belai kwbangma jaga chakya. Bini bagwi hoito somoi to somoi borok belai kwbang phailai, bo tobo tolaio, bo bolaio, abo hai twini bagwi, tei twini bagwi somosya. Belai khe kha khamo ani, are khe nungni bagwi ang kisa tini, are khe nungni bagwi ang kisa video kisa recording khlaiha. Tei hambai ang je twi longna, lanai tei khongnai bini kisa boni kha bai khlaiwi khamjak, boni kha bai kisa chwng khnanainai. Phaidele khaja takhuk tei bukhuk song ang nungno thani jora twi lanai, boni khuktwi chwng khnanainai, boni belai khlai kha khamjak, boni khuktwi chwng kisa kok thaya thani khnanainai. Acha swi kisa kok thaya saman dai. Do. Acha swi nini mung hai tama? Ani mung Bishnumala. Bishnumala. Chini iro je iro twi kwrwhamang, iro chwng phurung waiha, diphuru waiha, sari waiha, kono 200 poribar malaio iro. Acha swi iro koijon? I area tama, tama jaga khlailai? I area iro awo Ratanpur, hala tarpore je iro kwrwngha twi, Dikhon Sonaisuri lagoi, Golasipa lagoi, yang Ratanpur lagoi, joto poribar iro twi ma lago. Hala kono somoi joma manlaiyo, 200 poribar bara manlaiyano iro, kono somoi joma twi manlaija, sakang ma khoklaijani rwlaio. Mane ja ja iro, ekla tamo khlai twi laphai. Kainwi, keha kainwi duijo romwi naising la, keha kainwi duijo romya rwlaio iro. Halai nok nok mane barai nai twini bagwi. Chwng halai jani ganta ja twi rwani wngthok. Tabuk to chini ADC o Tipra Motha sorkar phaijak. Tipra Mothani dino no tama dabi san? Chwng dabi naio Tipra Mothani dino chwng sudu twi chini bagwi subida, jani ganta ja twi naio chwng. Jani nogo ja. Jani nogo ja, jani nogo ja lai boksai rwma kla oboisoi bono lai chwng hwnya. Jani ganta ja twi rwani wngthok chwngno. Hambai. Khana laikha chwng khajani takhuk tei bukhuk song, tini jora twi lanai bongni bo belai khe kha khamjakno tei boni khuktwi chwng kok thaya thaya khna laiha tei hambai jotono.